Alors, le cas de codominance. Deuxième cas de codominance. Le cas de codominance. هنا كندور على حالة تساوي السيادة. تساوي السيادة. Avant que premier cas le cas de dominance absolue هنا نهضروا على تساوي السياده. شنو كنقصد بتساوي السياده او لا لو كودومينونس؟ يعني حتى شي صفه ما كتكونش مهيمنه على صفه اخرى، يعني بجوج كيكونوا متساويين. ناخذ ليكزامبل شنو هو؟ يعني غنحاول اكسبليكي par des croisements. On considère que on croise entre deux individus, par exemple deux types de fleurs. Deux types de fleurs, fleurs blancs et fleurs rouges. Voilà. À donner de parole. كنحصلوا على F1 des individus de F1 كلهم عندهم l'aspect ou le caractère rose. Rose. 100%. C'est bon? Je vais vous dire que il y a un rose et un caractère intermédiaire entre le caractère rouge et le caractère blanc. يعني caractère intermédiaire يعني صفة وسيطة بين الروج والبلون. حيت إذا خلطنا الروج مع البلون عطينا روز. C'est bon? حصلنا على F1 donc on a obtenu des descendants ou des générations F1 homogènes يعني متجانسة. ولكن باش نكولور أو باش مع caractère rose. C'est bon? On considère que هذا premier croisement ندير deuxième croisement. C'est bon? Deuxième croisement, on a toujours F1, F1. Les roses. F1, les individus de F1 de caractère rose. Donc, rose, rose. نحصلوا على 12 يكون عندهم blanc et 12 rouge et 24 rose. هذا هما اللي لقينا. Donc les individus de من درنا F1 في F1 عطانا F2 هو هذا. جينيراسيون F2 مناش كتكون؟ لقينا 12 يعني 12 عندهم le caractère blanc, 12 عندهم le caractère rouge et 24 عندهم le caractère rose. C'est bon? Alors, d'abord je vais donner l'interprétation ou là donc le mode de transmission ديال هذا le caractère اللي كندرسو هنا caractère واحد اللي هو شنو؟ la couleur des fleurs يعني لون الزهور. Toujours يعني la même stratégie كنديرو أول حاجة on a étudié un seul caractère héréditaire, la couleur des fleurs, alors le cas de mono-hybridisme. C'est bon? أول حاجة كنبداو بها. Deuxièmement, شو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا après le croisement entre les deux parents, on obtient une génération F1 homogène. Homogène, alors, la première loi de Mendel est vérifiée. La première loi de Mendel est vérifiée. Alors, le parent de race pure. Donc, كديروا des erreurs que خصكم حتى كتشوفوا لو روج هنا او لو بلو هنا عاد كنقولوا راه هوموجين. Alors le parent de race pure non. واخا هنا كاين عندنا صفه انترميدير اللي ما كتشبهش لهذا وما كتشبهش لهذا دونك كنقولوا F1 homogène. Donc la première loi de Mendel est vérifiée. Alors les parents sont de race pure. Alors هادو جوج حوايج قلنا كندرسوا on a étudié un seul caractère héréditaire اللي هو la couleur des fleurs. Alors
le cas de monohybridisme. Tani haja كنديرو deuxième tiré F1 est homogène de caractère rose, alors les parents de race pure, le premier loi de Mendel est vérifié. Troisième titre, tiré ou un autre modèle, troisième tiré que il existe l'apparition de caractère rose, un caractère intermédiaire entre caractère rouge et caractère blanc. Et nous devons صفة وسيطة اللي هي rose بين الآباء، يعني بين هذا وهذا، يعني بحال قلت ميلونجينا بين هاد الجوج عطاونا روز. شنو كنستنتجو منها؟ غتقول لو كا دو كودومينونس. Alors l'apparition de caractère rose intermédiaire entre la couleur rouge et la couleur blanc, alors le cas de codominance. قلنا أول حاجة نهضروا عليها كنقولوا لو مونو هيبريديزم. مونو هيبريديزم ما غاديش نكمل يعني باش نربحوا الوقت. الوغ ثاني حاجه غادي نهضروا عليها نقولوا لو بارون F1 est homogène, alors les parents sont de race pure. هنا première loi de Mendel, loi de Mendel est vérifiée. C'est bon, les parents alors de race pure. Rembouillons l'apparition de caractère intermédiaire, le rose entre les parents, il y a de caractère rouge et blanc, alors le cas de codominance. C'est bon? Donc, comme conclusion, le premier croisement. Je vais d'abord le deuxième croisement. Le deuxième croisement, donc, F1, donc, on a l'autofécondation, le voit donc, تزاوج الذاتي F1 في F1 rose. شو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا دي فينوتيب، يعني بانت لنا البلون ماشي بحال هنايا، وبانت لنا الروج ماشي بحال البروميير كروازمون، اي ainsi que le caractère intermédiaire اللي هو روز. الوغ الا جينا بغينا نديرو لانتربريتاسيون كروموزوميك لهذا البروميير كروازمون، غادي نزيدكم هنا نقولوا كو يعني في هذه الحاله لا كولور l'allèle responsable de la couleur, l'allèle responsable de couleur blanc dominant. Dominant. C'est bon, on va dire grande B. L'allèle responsable de la couleur rouge, dominant. وغنديرو غروند ار. يعني هنا شنو كتلاحظوا؟ ما كنديروش واحد حرف كبير وحرف صغير، حيت هنا كيتساواو، دونك بجوج بي سائد اي ار سائد، يعني روج دومينون اي بلون دومينون. الوغ قلنا لي بارون دو راس بور، سا فو دير شنو؟ هذا يكون غروند ار لا غروند ار، يعني اوموزيغوت. هذا هو الجينوتيب، جينوتيب اوموزيغوت غروند ار لا غروند ار. البلون غيكون غروند بي لا غروند بي. فوالا حتى هو اوموزيغوت وحتى هو قلنا دو راس بور. سي بون، كتسمع دو راس بور سا فو دير عنده غروند ار يعني اوموزيغوت. سي بون. الوغ هذا شحال عطينا من لالين؟ عطينا غروند بي، هذا غاميت غروند بي، هذا عطينا غاميت غرون ار غرون ار. سي بون. من غادي نديرو فيكونداسيون بين هذا غنجمعوهم بجوج غيعطيونا غرون ار ou la grande B, la grande R. Voilà. Grande B, la grande R. Et les fécondations, on a la grande B, la grande R. Et les mécanismes de la liaison, les fécondations, on a la grande B, la grande R, le wa B, R, alors rose. C'est bon? Donc, hada B, R. Il fait B ou fait R, le wa rose. C'est bon? نمشيو دابا l'interprétation chromosomique du deuxième croisement. C'est bon? نحاول نكتب هادو هنايا. قلنا deuxième croisement عطانا هذا، عطانا 12 B 12 R et 24
BR. يعني blanc, rouge, rose. هادو الفينوتيب. Alors, إلا بغينا نديرو l'interprétation chromosomique ديال هادو. Alors, هذا phénotype rose rose. ياك؟ Après الفينوتيب غنديرو جينوتيب. شنو هو الجينوتيب ديال هذا rose؟ قلنا هو B على R. حيت هاد الغوز B على R. B sur R. C'est bon? هذا génotype. C'est bon? Après génotype كاين دي غاميت. هذا شحال عطينا من غاميت؟ عطينا دو غاميت. عطينا B ها هو وعطينا R. فوالا. هذا حتى هو عطينا دو غاميت اللي هو غون B et grand R. Voilà. هادو دي غاميت. Après des gamètes, on a besoin de la fécondation. La fécondation sous forme d'échiquiers de croisement, les gars, شبكات التزاوج. C'est bon? Voilà. échiquier de croisement. يادي. يعني كنديروا لي غاميت ديال واحد البارون هنا كنديروا R B هنا كنديروا R نديروا B فوالا سي بون هذا عطينا غون على غون R سي بون هذا عطينا غون B على غون R هذا عطينا غون B la grand R هذا عطينا غون B la grand B سي بون ça veut dire هنايا هذا روج اللي هو R يعني فينوتيب روج هذا بي ار هو روز هذا بي ار روز وهذا بي اللي هو بلون يعني الا بغينا نشوفوا دونك هاد لي بورسونتاج دو شاك كاركتير وشاك فينوتيب هنايا شنو غادي نديرو نحسبوا 1 2 يعني 2 sur 4 ندير لي بورسونتاج بصح هنايا دو sur 4 اللي هي كتساوي 1 sur 2 B R 1 sur 4 R 1 على 4 R et 1 على 4 donc 1 sur 4 grand B voilà donc BR R B هذه هي 25% presque هذه 25% وهذا 50%. شنو كنلاحظوا هنايا؟ يعني توجور في لو كا دو كودومينونس F1 كيعطينا واحد جينيراسيون F2 ياك F1 كيعطينا جينيراسيون F2 اللي هما هادو كيتكونوا فيهم 25% لواحد الصفه F et 25% لوطخ يعني كاركتير اللي هو B ولو كاركتير انترميدير كياخذ 50%. هادو هما اللي خصنا تعقلوا عليهم مزيان. سي بون الوغ حتى هادو الا شديناهم هنا خدينا دونك خدينا 12 قسمنا على التوتال درنا فوا 100 توتال فوا 100 غنلقاوها 25. هادي 12 الا قسمنا على التوتال فوا 100 غنلقاوها 25%. هادي 24 sur total fois 100 تعطينا 50%. يعني شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا كو لي ريزولتا اكسبيريمونتو هادو يعني النتائج التجريبيه كتنطبق لنا مع لي ريزولتا تيوريك اللي هي بحال فوالا. الوغ هذا كونسيرنون لو دوزيام كا في لو مونو هيبريديزم هو اللي هو كا دو كودومينونس. يعني باش كنعرفوا لو كا دو كودومينونس كتبان لنا واحد الكاركتير انترميديير entre les deux parents ainsi que
F1 في F1 كيعطينا واحد جينيراسيون F2 توجور كتكون عندنا 25% بالنسبه لواحد لو بير باغ اكزومبل بلون و 25% الروج et 50% l'ose.